two, one more. Yeah. Yeah. See on cool lii ja te kuulate saadet. Lubage esitleda BigN, tutvustan kandidaati. Ma ootasin sind lavale nagu T-Dropi plaati. Ootamas on kuskil seal Eestis kene. Kuidas sul läheb? Ma ütlen sulle tere. Samas kui ma saadaksin sind 10 korda putsi, sa küsid ikka, et palju ma võidab mitu rutsi. Tegelikult ei ole see üldse mitte tähtis. Joo, see MC laval vahtis mulle otsa, nagu oleks ma talle jäänud eelmine kord võlgu. Tegelikult ma pole siin näinud nii, et kutt keri põrgu. Türa, miks sa mind ajad närvi? Tead, ma olen nagu kameelion, aga kunagi ei muuda värvi. Ainult silm läheb vihaselt vidukile ja siit tuleb täielik tasuta pilet. Putsis tõmba! Joo, kao ära mu eest! Kes MC on see ja sina oled fucking see? Check, check, check. Ei joo, a nüüd mul miskit koidab. Suured tüsid küll mul puuduvad vist rinnahoidjad. Ei joo, checki, aika riimim edasi. Ai joo, sealt paneme kinni fucking sedasi. Ei joo, checki, okei, sa alati ikka sitta teed. Sa näed välja nagu pudeli põhjadega Muhammed. Ei joo, checki, su särk on kõver. Ei joo, mees, ma panin su õde. Ei joo, a see on lihtne ja ta oli rõve. Ja ma sain sealt ka vist endale mingid rõvedat. Sugutõled ei jau, a checki, ikka ma siin võidan, sest see aasta on see mees, kes rahvast töidab jau, ei jau häält mehed, ei see ongi nii, checki, BigN paneb kinni. Aeg! Õigust räägib, jau, sa paned kinni tegelikult hoopis, mina panen kinni, ma lülitan su välja nagu fucking tinti printeri. Sa pole kunagi midagi öelnud või siis kui mõtled, et sa midagi oled öelnud, lõid mööda. Türa, ära hakka ajami mind närvi. Tead seda, et on õiget värvi. Ma jookse kokku mitte kunagi ja ei punasta. Ja tean, et näen mind unes ja unistad sellest, kuidas võiks jõuda kunagi lavale. Esineda rahva ees, ole tõeliselt suur mees. Sa nägid rindu vittu, vaata alla poolde. See on siin üks rind, mis lõpetab sinu pärasooles. Väike poiss, kes arvab, et on suur mees ja siis tema päev on nüüd käes. Eksid rängad, homeboy, ja sa pole mu homeboy. Sa oled lihtsalt väike üle, toi. EASV, ETV, kord, joo, teie kord, siin on teie sport, värvige see kutt üle. Aeg. Olen cool D ja saade on program. BigN, anna tulla 45 sekundis. Olen cool D ja saade on program. Okei, ja välja mõeldud pantsidega sa rahvas pentsid. Tüüb tuli siia, et saade enda luued konversi ketsid. Ei joo, vittu, okei, sa pole keegi. Ja suuke box boys, naistele ka vist ei meeldi. Ei joo, a checki mees. Naisi sa ei saa, a sa oled sama rõve nagu see musta Abraham. Ei joo, a mine vittu, ma käin sust fucking üle. Sa oled paks küll, kui nõrk ei jõua kanda naist süles. Ei joo, a mine vittu, o kas sa kuuled. Fuck you, üks tissan, mu homeboy suurem. Ei joo, checki, nüüd veel me teeme. Sa oled priimides pisike nagu fucking seeme. Ei joo, checki, okei, sa võisid siia tulla. Kuid selle punkin äppu ma sun siin kohe ära murran. Hey! What's up, this is Andy Cooper. I'm Dizzy Dustin. We are Ugly Dustin, and right now you're listening to the program on Radio 2. Mitu minutit see pädel pidi kestma? 2x45 sekundit või? Jah. Ma panin vähem võibolla. Lita on üle kätte läinud. Pole midagi teha. Oota, mõlls. Me otsustasime, et üks round veel žüriiga koos. Žüri sõna on peamine. Te tahate ikka seda roundi või? Jaa! Tundub, et tahavad. Kes nüüd alustab? Jaa! Alles klar, was geht ab, hier sind massive Töne, what's up? Checki seda! Jou, DJ 5. Tone, ja listen. Käin kutsi puberteet, ma pigistan su tühjaks nagu vindi, siin vinni. Ma olen paikuselt, ta mitte fucking sindis. Ühte groundi sulle enam ei kingi. Ja kui jäid unistama ja arvasid, et nüüd on klaariks saanud kõik see, mis on meil vahel vaja ütelda. Tegelikult ma arvan, et pädelil on vaja natuke mõtelda. Sa kutt ei tea, kelle vastu sa astud. Ma kukun sulle pähe nagu fucking kontsertkaveri raskus. Ja sa mängid ainult mustadel nootidel, kuigi kannad valged. Idioot, joo. Ei ole üldse mitte mingit tähtsus, sest see kutt siin laval on ajutine nähtus. Toistis pileti, et saada playerite listi. Tegelikult ma näen selles mehes väikest riski. Või siis hoopis mingit pisikest väikest tissi, kus osas on üks nibu, kibe nagu sibul. Aeg! Ei maitse mitte midagi, ei maitse kedagi. Aeg! Türa sa ei lähe siit fucking roundist edasi. Aeg!
BigN! Check it. Kolmas round ja pois ylitab vist olla kaval. Loomulikult uude raundi tahan, kui BigN on laval. Hey yo, check it. A nüüd me ripime sellest tüübist teema nagu fucking hippie. Yeah. Hey yo, check it. A näed miskit muud, sa saad osta endale fucking mountainist uue seeliku. Hey yo, check MC. Ah, see ongi nii. Nüüd ripime ja fucking teeme siin. PC! Jaa, ei olnud mees. Sa panid mööda, täpselt nagu draamade maikonga see vend komöödia. Hey yo, a check it. Üles ust ma käin ja see aasta paksu poisil võit on vist läinud. Hey yo, fuck you, mees, mine putsi. Sa natukene uut freestyle juurde otsi. Jau, vau. Hey! Lips! Shoot it.